Komisaun B Parlamentu Nasionál husu veteranu iha instituisaun defeza tenke check-up ka tratamentu saúde kada tinan. Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa tersa-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál husu Komandu F-FDTL atu kria kondisaun ruma ba veteranu sira ne'ebé daudaun ne'e sei envolve iha instituisaun defeza para halo tratamentu saúde kada tinan. Prezidente Komisaun B, Domingos Augusto Decker, hato'o asuntu ne'e relasiona ho koronel Maucalo ne'e mate kauza husi moras próstata. Decker hateten, bainhira instituisaun defeza iha interese atu veteranu nafatin kontribui, maka tenke prepara kondisaun mínimu kada tinan tenke halo tratamentu saúde. Tanba veteranu balun kondisaun saúde la normál kauza husi funu. Se instituisaun ou Ministériu Defeza sei iha interese para sira nafatin kontribui iha instituisaun ne'ebá, entaun hakarak lakohi tenke prepara kondisoens, no mínimu kada tinan ne'e sira tenke check, ba check saúde. Ba halo ida-ne'e ha'u rasik tanba realmente ita haree ba ida-ne'e komesa mate didi'ak, mate didi'ak. Hanesan mós komandante Maucalo ne'ebé mate oras ne'e. Ita la espera situasaun ne'e akontese. Entaun, dala ruma sira na'in rasik la hatene katak se sira iha hela kondisaun saúde ne'ebé di'ak. Ita labele si'ik. Só liuhusi check up, husi ema ida-idak nia ran, maka doutór sira bele deteta moras ne'ebé mak bele. Ne'ebé ha'u hanoin parte Komisaun B hakarak rekomenda de'it ba Estadu-Maiór F-FDTL, ho Ministériu Defeza, para problema ne'e. Enkuantu saudozu António Soares da Silva Maucalo hakotu iis iha sábadu dadeer loron 12 fulan Outubru iha Malázia, bainhira halo tratamentu saúde iha Ospitál Malázia nian, tanba kauza husi moras próstata. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.